Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê ercayey. Dersa ma no hewte dewam kena. Yewna panc çekuyê ma estê, ma nîyadê. Kirmanckî û îngilizkî. Demserre, season. Nêweşî, disease or illness. Pardarî, partnership. Weçînitox, voter. Zewac, marriage. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne demserre. Ma biewnê. Serrêke çar demserran ra yena ware. Îngilizkî. A year consists of four seasons. Çekuya ma ya dideyine nêweşî. Ma biewnê. Nîjadperestî nêweşîyêk a. Îngilizkî. Racism is a disease. Çekuya ma ya hîrêyine pardarî. Ma nîyadê. Şaredarîya Amedî bi şaredarîya Londra pardarî ronay. Îngilizkî. Amed Municipality established a partnership with London Municipality. Çekuya ma ya çarînî weçînitox. Ma nîyadê. Weçînayîşan de beşdarîya weçînitoxan tay bî. Îngilizkî. Voter turnout was low in the elections. Çekuya ma ya peyêne zewac. Ma nîyadê. Zewac zafane têkilîyêka cinî û camêrdî xeripneno. Îngilizkî. Marriage often disrupts the relationship between a man and a woman. Temaşevanê ma yê rûmetdarî, dersa ma no hewte qedîyaye. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.